Hi, mga kakupal, it's me, JP. Panibago nga adlaw, panibago nga laag. Tara, hamambanaw. Nakikadto ngay-an akon mga ka-boardmate, hamambanaw. Ini nga lugar, amo ini an amon pangariguan kon gusto namon kumarigo. Only taga BCC and taga Burauen la it maaram hini, depende na la kon nakakadi ka na. Marisyo ngay-an dinhi, kay bukod matugnaw it tubig, maupay pa it view. Lugaring la, mahul pagminaktason kay masyadong turiyoon ini nga lugar. Pero worth it naman kon mahingadto na kamo. Maupay ini nga experience, yana nga mga estudyante pa la kami. Kay at least nararanasan namon an mga sugad hini. Ngan ginsusulit namon it mga panahon nga waray pa namon klase. Kay panigurado la, mabi-busy na kami sunod na mga adlaw. Diri harumamay it college life. Asya nga habang kon may time, ginhihimo namon it adlaw na maging marisyo. Ngan kay mga boarders man gihapon kami, ngan literal nga nabo-board ha boarding house, ginhihimo namon it time na maging marisyo. Ngan bisan la ha kaguti nga panahon, gintatagan gihapon namon it amon mga kalugaringon hin oras para maging malipay. Kitaa na gud la, halatado gud hin kaduro ha amon nga bisan la sugad hini, hikami naglilipay na. Yun lang, mga kakupal. Goodbye. Ha, ha, ha.